Бүгүн Таатта улууһугар 862 гаа иэннээх биир ойуур баһаара баар. Уот бохсуллубут, билигин умуруоруу үлэтэ ыытыллар. Бу үлэҕэ 122 киһи сылдьар. Ыраах суола-ииһэ суох сиргэ баар буолан техника кыайан тиийбэт. Таатта оройуонун ойууругар муниципальнай таһымнаах ыксаллаах быһыы-майгы режима салҕанар. Авиалесохрана Тааттатааҕы отделениетын үлэтин биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Таатта Чурапчы улуустарын сиригэр-уотугар быйылгы ойуур баһаарын кутталлаах кэмэ саҕаланыаҕыттан биирдии түбэлтэ бэлиэтэннэ. Ыам ыйын 20 күнүгэр Амма өрүс уҥуор уот туран, ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин түмсүүлээх үлэлэрин түмүгэр бохсулунна. Аҕыс сүүстэн тахха гектар буолла. Ол баһарга 153 киһи үлэлиир дьар. Арааһынай отделениелартан Уус Майа, Амма, Чурапчыттан, Гаулар үлэлии дьыллар куораттан уонна Тааттаттан бэйэбит дьоно. Быйыл авиаотделениебытыгар парашютистар эбилиннилэр. Уопсай үс группа буолла 17 киһи уонна 18 десант буолла. Биир радиооператордаахпыт. Күн аайы аан икки самолет кэтээн көрүү көтүүлэрин оҥорор. Буруо тахсар сирин буллулар эрэ суһал миэрэлэри ылаллар. Парашютистар, десантниктар күннэтэ бэлэмнээх буолуу эрэсиимигэр сылдьаллар. Погода баар буллаҕына облет күн аайы оҥоһуллар. Күн аайы Чурапчы уонна Таатта улуустарын көрөбүт, биһибээбит. Специальнай маршруттаахпыт оҥоһуллубут, ону тутуһан күн аайы көтөбүт. Биһи биирдии полеппут примерно үс аҥаар чаас буолар уонна уже туут балаһыанньаттан көрөбүт. Баһаар баар буллаҕына уһуубут, хороҕор эрдэ кэлэн түһэбиэт эрдэ туох дииринэн. Парашютист-инструктор Иван Вырдылин бэһис сылын авиаотделениеҕа үлэлиир. Кэмиттэн кэмигэр дьарыктанар ыстаныылар, биирдии ый буола-буола парашюппутун хаттаан хомуйуу, саппаас парашюту үс ыйга биирдэ саҥаттан сааһылааһын сүрүн ирдэбил, диир. Идэбит олус эппиэтинэстээх уол эрэн бэйэтэ туспа эйгэлээх, хас биирдии ыстаныыга киһи ураты турукка киирэр диэн санаатын үллэстэр. Баһаары бастаан булабыт, термоточка холобура, онно уу ханна баарын көрөбүт аан бастаан. Онно площадка көрдүүбүт, сүүс да сүүс буолуохтаах. Либо беон да беон. Онно уже бастаан ыстанар дьоннор икки киһи барар, аан бастаан. Ол сынага хаама опытнай бастакы даҕан. Ол тыалы тугу баран Антон эдэрдэр буллаҕына икки ардыбытыгар киирээччилэр. Ол кэнниттэн грузовойдары бырааттыбыт, улахан баулар парашюттаахтар отдельно. Ол кэннэ үс киһи ол бырахпыт дьоннор ыстаналлар. Ыам ыйыгар сөҥүү бэрт кэмчи буолла, сир-уот лаппа куурда, онон толооҥҥо тахсааччыларга эппиэтинэстээх кэм турар. Кыра да сыыһа-халты туттуу улахан хоромньуга тиэрдэрин өйдүөх тустаахпыт. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.